Pasian zahtakna, thokik i Topa zahtakna tawh i vekpi in ding ngeingai ni. Halleluiah. Halleluiah. Eite i tutpih le dinpih pen a nungta Topa Jesu hi. Halleluiah. Thudangte hi lo in ah, i mimal nuntaknate hi lo in ah, i nisim nuntakna le i nat i satte hi lo in ah, tuni in ah a nungta Pasian tawh nungta khawm dinga paikhawm zihziahte hi hang. Halleluiah. Topa tung lungdam koh biakpiakna khat i vekpi in nei khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah, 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 halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ung Topa, tuni in ah a thokik Topa Jesu, ka Pasian un, na thawhkiknate, aw Topa, pawi kham ziahziah dingin nong kaihkhop manin na tungah lungdam thu kong ko hi. Na mipihte in ah Topa, nangma thawhkikna teci a pangin ah tuni in ah hih takah a kikaikhawm ka hih manun zong na tungah lungdam thu kong ko hi. Na kammal tawh kihanthot nadingte ah Topa, nangman na Kha Siangtho tawh sathau nilh inla, na hinna ka nuntakna uah hong nungta kik ngiat ding le na hinna tawh kote a gualzo ding thupha nong piakna kammal hong suaksak ta in. Jesu Khrist ka Pasian, na min siangtho suan kong ki-ap uh hi. Amen. Topa mai tu kik ni. Sihna pan thozo cih la ngai masa ding hi hang. Tunin Jesu hong itna pen bangzah taka thupi cih, bang hangin Pasian vantung pan hong paisuk, tunin ah singlamteh tungah bang hangin hong si, leitungah bang hangin hong tuaksuk cih tua a thu ka deihna hi-in ah, hih la pen Malaysia a suak hi-in ah, tun zong a suah zawh kum 10 pha ta in ah, lamtai thei panpan ahih manin ah tua na na ngaihsak ding in ah Jesu min tawh hih la tawh tha hong pia nuam, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tanglai Adam le Eva, Topa Eden huan nuam sung, nunnuam nga bang lengkhawm in, siammang tawh holung kung khawm, nunnuam nga bang len laitak, sihna mangpa nong khem in, Topa piaksa nuntakna, sihna tawh hong khen ta hi. Bang hang van pan hong tuaksuk, bang hangin sihna hong thuak, leimite a sitcip ding, tun Jesu nong gum khin zo, sihna zo in toto zo, kham khuapi lua ding hi tang, lungdam in Topa phat ni, vangam lua ding i hi ta. Leimi mawhnate hangin, hih leikhua mialpi-in tuam ta, sihna mangpa ukna sung, a lauhuai khul sung tung in, hong honkhia ding mi kisam, leimi khatte thum in tau, hong nong gum khin to Jesu, sihna zo in toto zo. Bang hang van pan hong tuaksuk, bang hangin sihna hong thuak, leimite a sitcip ding, tun Jesu nong gum khin zo, sihna zo in toto zo, kham khuapi lua ding hi tang, lungdam in Topa phat ni, vangam lua ding i hi ta. Kong it unau lawm gualte, i pu Adam le Eva, nunnuam nga bang a lenna, sihna tawh hong khek bangin, tuni khangno piaksa nuntakna, kiptak hotak leng kip ni, i biak Jesu hong itna. Bang hang van pan hong tuaksuk, bang hangin sihna hong thuak, lei mite a si cip ding, tun Jesu nong kum khin zo, sihna zo in thoto zo, kham khuapi lua ding hi tang, lungdam in Topa phat ni, vangam lua ding i hi ta. Bang hang van pan hong tuaksuk, bang hangin sihna hong thuak, lei mite a si cip ding, tun Jesu nong kum khin zo, sihna zo in thoto zo, kham khuapi lua ding hi tang, lungdam in Topa phat ni, vangam lua ding i hi ta. Lungdam in Topa phat ni, vangam lua ding i hi ta. Topa kipak biaktak ta hen. A nungta Jesu i Pasian, la tuamtuam tawh a thawhkikna teng pahtawite, Sunday School naupangte i zona praise and worship hong makaih a, Pasian min hong phatpihte i sak la khempeuh tungtawnin Jesu i Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Deninah lamakaipa ahi Sia Khualpu inah i Lai Siangtho sim ding hong sim khin a, khatvei ka hong sim lai dinga, tua khit cianginah Topa i Pasian thawhkikna thute tawh tha lakhawm dih hiang. Mate lian 28 a neu 6na hinah, hih lai-ah om nawn lo hi, a gensa bangin thokik ta hi. Hong pai unla amah kisialna mun hong en un. Hih lai-ah amah om nawn lo hi, cinah kigeninah a om nawn lohna mun pen hankhuk hi. Tua ahih maninah tua a genpa pen vantungmi hinah, tuninah nang le kei inah a hing Pasian hih paninah i biak theihna pen hankhukah kisial loh man hi. Jesu i Pasian pen amah a nuntak man beka vang a lian hi lo hi ei. Halleluiah. A tangthu ka sim ciangin a lamdang ka sak mahmah thuguk, Calvary mual panin a thuguk tawh thu pan dih hiang. Zaninah mi khat tawh ka kiho leh i Pasian sih ni cinah lungsim khatah i Pasian si a cih ciah ka lungsim khatah sang thei pha lo kai ve. Pasian si thei hiam cih khat maw ka lungsim a minah. Ai Topa Jesu si ci leuleu le kisang thei le kilawm pong e. Kei mimal ngaihsutna hinah. Hitakah Calvary mualah thuguk a kikhai sungin mihingte ngaihsutna ah kikhai ta, that ta ite bangmah hih thei nawn vet kenteh. Hih pan bangmah hih thei nawn vet kenteh. A piahtana teng bei inteh cinah a ngaihsut laitak unah na lamdang mahmah thuguk hong piang hi. I nisim nuntakna ah, i kalsuanna ah, i cidam loh laitakinah siavuanten thu geninah hih natnate dam thei nawn lo dih hi ung a cih laitak ahi zong in mimal nuntakna ah, mimal ngaihsutna ah mihingte hong huh thei nawn lo in i om laitak ahi phial zongin Pasian in tua paninah a sep ding na hong kipan thei pan hi. Halleluiah. Mihingten a ngaihsutna ah Lai Siangtho siamte le Farisee-te upna ah hih pa that leng a thu bei ding hi cinah mihing ngaihsutna tawh na ngaihsun uh in tua a thah a kipaninah Pasian ahihnate hong kilang hi. Halleluiah. Tua maninah tua thugukte i en masa loinah a vangliatnate kilang thei lo ahih manin tua thuguk en masa dih hiang. A khatna ah i zaksa le i theihsa mah banginah na lamdang mahmah hi. Khuamial zin hong ling hi. Hih Lai Siangtho mun Mate 27, 45, 46 te zong Marku 15:33 le 34, Luka 23:44, 46 te ah kigelh in ah, sun nai 12 hunin, hun a kipanin nitak nai 3 dong, nai 3 sung tua gam sung khempeuh khim a zing hi ci hi. Nungin ah ni awkin hong val in ah Nashville khua zong sukha in ah minit 5 val pen khim zing khol lo hi. Ahi hangin ah mihingte ngaihsutna Topa Jesu singlamteh tung kikhai te bangmah sem thei lo ding cih a ngaihsut laitakin a vangliatna pen nai 3 sung a bawlsa ni in en ngam lo in ah leitung phel lang khua mial hi ci-in ah ki-um hi. I nuntakna, i sep theih lohna munah i tun ciangin Pasian vangliatna kilang thei zaw hi. Halleluiah. Hi takah Lai Siangtho siam mi masate lakah pawlpi pa ci-in ah a kigente sungah Tertullian in bang na ci hiam cih leh, Jesu Khrist a sih laitakin ah ni in ah a tanna a khuavak pen pia ngam nawn lo hi. Tua pen, tua ahih manin ah sun kim laitak pen khuamial in, tuate pen eite adingin ah le hong tung ding khangte adingin ah i gengen dingin lawhcinna le mualsuang no khat hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah zin khuamial ngeungau nai minit 5 sung a bial pen lamdang kisa mahmah in, ki-en zuahzuah in, i lungtang khawng hong khoih kei in, leitung in lamdang sa in ah a omna sangin ah a lamdang zaw nai 3 sung vilvel i Pasian a bawlsa ni in en ngam lo hi cih thu masa in gen dih hi hang. Thu nihna ah biakinn dalna nungin zong ninga ni-in kigen khin in ah, siangtho penpen mun, siampi lian pen kum khat khat vei a va pai theihna tua kalakapi pen, dalna puanpi pen kikek hi cih i theihsa hi. Tua puan dialpi pen a kilamdan pen pi 30 gol in, pi 60 sang in ah letmat thum a sah miumeu hi. Tua ei khaite pawl pen letmat khat zong sah zo lo hi. Sah cihtakin ah a sah hi-in ah, khauh cihtakin ah khauh dingin kibawl hi-in ah, tua pen i Topa singlamteh tungah kikhai lai-in hong kitamkhia hi. Halleluiah. I Pasian in bangmah sep loh zong nasia mahmah khin lai hi. Halleluiah. I nuntakna i ngaihsut thak dingin ah, pawlkhat in Topa Jesu singlamteh tung kikhai te bangmah sem thei lo hi a cih laitakin, ama kikhai kawmin hih biakinnpi deina puantualpi pen a sah mahmah letmat thum bang a kihte pen phel nih kisuah hi cih Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Luka lian 23:45, tua hun sungin biakinn sung dalna puante kikekin phel nih a suak hi. Mate 27na 51 ah a lu pan a taw dong kikek hi ci ngiat hi. Tua manin ah i Topa Pasian Calvary tungah a om hithiat laitan zong a vangliatna tawh nakpi takin ah leitung mite theih dingin kilakkhia hi cih i theih dingin ah khatvei hong phawksak kik nuam ing. A thuthumna ah zin deih phatak a ling in ah, hih zin lin pen innte a sia bek hi lo in ah suangtumte kitam ngiat hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua bang zin lin pen leitungah a khauh pai pen hi kha ding hi. Tu nainai ah zin ling i muh pawlkhat pen inn le lo siasak cih ciang bek hi in ah suangtum kitam valval zah dong zin ling pen tua zah dong in ah a khauh pen kimu lo a. A hian ah hih takah zin ling in ah suangtumte kitam hi cih pen kimu thei hi. Mate lian 27:51na ah, zin zong ling in suangtum tampi kitam hi ci-in ah gen hi. A lina ah han a tang thei lo pa hangin ah hankhuk a om hankhukte pen a sitnate pen kitam mang hi ci-in ah kigen hi. Hankhuk khempeuh kihong hi. Halleluiah. I ngaihsutna amah kikhaite bangmah sem thei nawn kenteh ci-in ah galkapte i zon ah mi tuamtuam a up laitakin ah aman pen tua a vangliatnate zangin ah tua bangin ah hih thei hi. Mate lian 27:52na ah hankhukte zong kihong a, Pasian mi a sisa tampi zong kithosak kik hi. Halleluiah. A sep loh zong a vangliatna hi takah kimu thei hi. A ngana ah a lamdang mahmah Israel-te ngeina ah mi khat a sih ciang a lu panin ah a tuamna tuam khat hi in ah hoih takin ah a khe panin a tang thei vet lo dingin Lazarus i nuntaknate i sim ciang ah kithei mahmah hi. Hoih takin ah paknamtuite tawh a siluang pen a uih loh nang, a namsiat loh nangin ah hoih takin ah nim in ah tuam sitset in ah a koih, a tang thei vet lo ding ah a koih uh i Topa Pasian pen na lamdang takin ah hong thawhkik ding ciangin ah Johan lian 26 panin 8na sungah a sagihna ah bangci hiam cih leh, a lutunna puan pen a luangtunna tawh omkhawm loin a tuamin a kizialin a om a mu hi ci hi. Halleluiah. Hoih takin ah a kitun phikphek, a tang thei lo dingin ah a kikoih i Topa Pasian a vangliatna tawh om ciangin ah a lutuamna, a tuamgakna a tuam ah om in ah a dangte a tuam ah om hi ci-in ah hih a mute tungtawnin ah mi masa nungzuipite tungtawnin ah kimu thei hi. A tawpna dingin ah Mate lian 27, 52, 53na ah ahi zong kigelh in ah hankhukte zong kihongin Pasian mi a sisa tampi tak zong thosak kik hi ci hi. Tua manin ah i Topa Pasian pen Calvary ah a om laitakin ah na lamdangpi sagih in a vangliatna tawh zui hi ci-in ah thu masa in ah gen dih hi hang. Tu-in ah i ngaihsut kik dingin ah Easter Sunday thawhkik ni masa penpen in ah bang dinmun tawh mite in dawn hiam cih pen i ngaihsut kik dingin tu a beisa kum 2000 lai lungsim ah ngaihsut kik dingin ah hong zawn nuam ing. Pawlkhat in ah Easter Sunday i cih khak le pen Esther i cih ciangin ah min Esther kumpinu hi in ah Easter i cih ciangin ah hih thawhkik ni a cihna ahih manin ah mailam ah Mangpau zong sin khawmkhawm ding hi hang. Halleluiah. I tate, i tute ei sang siam zaw ding a, i lawhkhialh ciangin ah nuamsa lo thei uh ahih manin ah khat le khat in ah siam kei kici lo ding hang a kihilh se ding hi hang. Halleluiah. Easter Sunday masa in ah bang thu hong piang hiam cih leh, a dinmun uh pen a nungzuihpa uh, kum 3 le lang bang kithuahpihpa uh, na lamdang a bawl ziahziahpa, mi 5000 khawng a vak, 4000 a vakpa, thugen siampa, mi it theipa, naupang a itpa pen singlamteh tawh kithahsak ciang lungkia mahmah uh hi. Thokik ning a cih hangin ah nungzuipite tangthu, a thawhkikna Lai Siangthote i sim ciangin ah amaute in zong muang ngam lo, um ngam lo le Kha Siangtho in hilhcian lo ahih manin ah a luang om ding danin ah zingtung in ah va delh uh hi. Tuate lakah a masa penpen in ah Magdala khuami Mary hanhawh dingin ah va tai in ah a luang mu lo in ah dah mahmah in ah om hi. Sim suksuk leng vantungmi in ah amah na hehnem kik hi. Tua mah bangin ah Peter le John a it a nungzuipa ci-in ah kigelh in ah mun khatkhat ah, tuapa pen John hi in ah amau zong Jesu i thawhna zingtung in ah a en masate lakah kihel in ah Johan lian 20, 8 le 9na ah, tua ciangin han tung masa nungzui dangpa zong lutsukin thupiangte mu ahih manin a um hi. Sihna panin thokik ding hi ci-in Lai Siangtho in a genna thu theithei nai lo uh ahi hi. Nungzui Peter-te khawng zong thupi mahmah in Jesu nungzuihna zong kician mahmah hi ta se mah leh a thokik dingin lamen loin lamet beitan a om laitak dinmun uh hi a, ahi hangin ah a va pai uh ciangin i Topa Pasian pen den a i gen dan mah in hankhuk sungah na om nawn loin na thokik hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa phat ding hi hang. Halleluiah. Tua mah bang nungzuipite sungah Thomas i uplohna zong i theihsa hi. A dang teng khempeuh a hin kik khit ciangin ah kilak in ah tua munah Thomas om kha lo ahih manin aman na um lo se in ah, ahi hang i Pasian in tua um lo pa zong a khut mapawnte lak in ah ama liammate a lah ciang umsak kik veve hi. Tua bek tham lo in ah Emmaus lampi paina ah i Topa Pasian thawhkiknate ngaihsun kha lo in ah a piangsa thute ngaihsun inah a paipaite, a nungzuipite kiang zong tonpih inah a thawhkikna thu a lak i Pasian hi. Tua bangin thawhkikna thu tampi tak om inah Lai Siangtho sungah kiciantan hong gelh hang inah siampite i ngiansiamna khat hong piang hi. Hih takah Mate lian 27, 62 pan 66na i et ciang inah siampi liante inah Pilat mangpa kiang hong pai uh inah, Topa aw, hih mi khempa in a nuntak lai-in ni thum khit ciangin ka hing kik ding hi, ci ahih man inah, ci inah phalna ngenin hankhuk pen nakpi takin ah a cing ding inah hong nget uh ciang inah Pilat mangpa inah 65na ah, galkapte cingsak unla, amau a muanhuai theithei dingin na siam bangun hih un, ci inah i Pasian a kisialna hoih takin ah a cing ding inah, hoih takin ah Pilat inah galkap mangte cingsak hi. Hancingte inah tuapi mah pen bang ci lai uh hiam cih leh, hong thawhkik khit ciang inah, Mate lian 28, 11nate i sim ciang inah, 11na pan simsuk le kimu thei inah, siampite in 12na sum tampi tawh galkapte hong golhguk uh a, tua ahih man inah 15na tuni ciang dong inah Jew mite lakah Jesu a thawhkikna pen um lo uh hi, ci liang hi. Tua man inah Jesu a thokik ahihna pen i nisim nuntakna ah hong khaktan thei ding na tam mahmah hi. I cidam loh ciang ahi zong, innkuan piahtana i neih ciang, hamsatna i neih ciang inah Jesu hing lo hi, ci inah i lungsim ah i ngaihsut hun tamveipi hong om ding hi. Den inah Sia Khual Pung lam a kaihna sungah, "Because he live," amah nungta hi a cihna sung bangah, America gamah tua la a gelhpa inah a gen ciangin, Pasian sita hi theory cih pen a than mahmah hun sung inah ka gelh hi, ci inah gen hi. Sangnaupangte nuntakna, mimal nuntakna in i Pasian pen hing nawn lo hi, hing hi leh hih teng sepsak lo ding hi. Hih bang hamsatna tung lo ding cih khawng lungkiatna om laitak inah, eite zong tuate lakah kihel mawkmawk kha thei hi hang. Tua man inah tu laitak inah online khawngah laisim thei pawlkhat le laibu tuamtuam, Khristian ahi lo pawl dangte i laigelh upna, upnapi mundanga Khristian i hilhnate a za thei lo pawlkhatte ban bang ci hiam cih leh, Topa Jesu i hankhuk pen kimu hi cih khawng, Jesu le dena i gen Magdala khuami Mary kiteng hi cih khawng, thu tuamtuam lai tampi zong kigelh hi. Ahi hang inah nang le kei i up i Pa Pasian pen a nungta bek tham loin a hankhuk ah a guhte zong muh theih in om loin, mi siangtho a si khinsate nangawn zong a kikhai sung le a thawhkik in tampi tak thosak ahih man khutbetna tawh i Topa Pasian phat ding hi. Halleluiah. A si Pasian bia lo hanga a nungta Pasian i biakna nakpi takin angtan huai hi. Sawltak Paul inah Jesu Khrist thokik lo hileh, Korintu masa a lian 15, 12 ah, Khrist a thosak kik lo hileh kote thuhilhna a mawkna hi dinga, note thu upna zong a mawkna mah suak ding hi ci. Hih khawngah deih pataka i dian keina, biakinn a nisim inah mawtaw dasi bei lianga i pai kaikaina, i nisim nuntakna, Khristian nuntakna i lah theihnate a taktakin tuni i Topa thawhni hanga a man nei a suak hi. Halleluiah. Hong thokik lo bang hileh i sepna khempeuh a mawkna hi ding hi. Ahi hangin a tuni dong i sepna khempeuh a mawkna hi loin a thokik Pasian i thawhkikna pen nisimin i nuntakna a tho tamsak semsemte pen mi hampha, mi nunnuam, mi hamphate kisuak ziau hi. Halleluiah. Tua maninah i nisim nuntakna Jesu a nungtasak zo dente pen mi hampha hi lel hi. Jesu i nuntakna i sihsak zel le pen ei pen mi genthei pente kihi ding hi. Halleluiah. Tua ahih maninah Jesu na nuntakna ah, i nuntakna ah a nungtasak ngiat den ding, a nosuak ngen ding Topan thupha pia ta hen. I Topa Jesu thokik bek tham loin ei thu um mi a um khempeuh adin gah masa, hong hehpihna tawh hong zui sesin vua, gah masa, anpal, Halleluiah, ka lungdam ngiat hi vaw. Easter Sunday hong tun sim pen anpal a khia hi mawk hi ve. Anpal a ciam kha hi mawk hi ve. Kei thokik ka hih man note zong thosak kik ding a cipa Pasian um kha hi a. Ei adin lametna bei ngei lo mawk ahi ve. Halleluiah. Mi pawlkhat pen sih ding ciangin a lamet bei thei mahmah. A lamet ding om nawn lo. Ahi hang eite in i Topa Jesu ngiat anpal hi inah, gah masa hi inah, amah pen hong hing ahih manin ah eite in ah lamet om hi. Halleluiah. Korintu masa lian 15:20-te ah, hih takah a Manglai in ah, "The first fruit of those who have fallen asleep," ci-in ah kigelh ngiat hi. Tua ahih manin ah gah masa ahih manin ah tuni-in ah eite adingin ah lametna tampi tak om hi. I thukhupna nadingin ah i Topa Jesu, i Pasian a hinkikna pen mun tampite ah Lai Siangtho sungah kimu kawikawi thei in ah, mi 500 bang tungah a kilakna hangin ah Christianity pen hong bei lo hi. Halleluiah. A tho ziau cih dan hi lo. Dawi sikha dan a a va kilak ziau cih hi lo. Mi 500 tungah hoihtakin ah kilak hi cih pen i Lai Siangtho kammalte in ah hong musak thei hi. Tuate sung panin ah mun kibang lo, mun tuamtuam ah 12 vei bang a hinkikna kilangsak ngiatngiat hi. Pawlkhat bangah mite i lawn ding phal mawk hi. Sikha pen kilawng ngei khol lo ei ve. A lawng khaten vot ci pong mawk khong om in, kei bang bel lawng kha lo kai te thei lo kai ve maw. I Topa Pasian pen Thomas ngiatin a lawng hi vaw guai, lungdam huai sa lo maw. Halleluiah. Lawng nuamte zong kilawngsak hi lel ei ve. Kilawngsak ngiat hi. Tua i lawn theih Pasian a hing Pasian hi in ah, tua manin ah thum vei val bang lawn a phalpa Pasian hi. Tua bek tham loin an ne ngiatngiat in ah thum vei li vei bang pen nungzuite ading bang an na bawlkhol hi liang vaw. Halleluiah. I Pasian pen an huan ding ciang khong saphuai mahmah hi ve. Jesu an huan, an ne ngiat din Topa in eite thupha hong pia ta hen. Jesu mehkan siam hi. Halleluiah. Nga em khong ama hangte pen lim deuh hi se ve. En hang leng pen kang phiatphuat kei bang, khatvei ko picnic pai in ah ngasa ka em leh siam vel lo kai ve. Ngasa in zong dan na nei e, em dan khawng. Jesu em emte pen hang a hante pen lim pha deuh hi se vaw. Nidang breakfast nekte tawh kibang loin i lungdam deuh hi. Tunin sanggam nupite, sanggam papite, i sun an khawng Jesu tunsak leng lim deuh ding hi. I zing an huanna Jesu huansak leng i ngasa khawng lim deuh ding hi. I nisim nuntakna a hinna a thei ngiat dingin, a ciam ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua manin ah a khupna en leng mun 12-te kilamdang takin ah mipi tungah, nungzuipite tungah a kilak mah bangin a lamdang mahmah, nidangin a kilipkhap mahmah ni, Pasian a kibia ziahziah ni pen Jew Christian tenah thawhkikna ni cinah nipi ni kikhopna hong nei thei ta uh hi. Halleluiah. Tua bek tham loin eiten zong tuninah Sabbath ni-in kikhawm nawn loin nipi ni, tuninah Easter Sunday i hih dan manah hong tung ding kalte zong i kikhop to ngiatngiat theihna pen hih a nungta Pasian a nuntak man na hi zen ahi ve. Tua ahih maninah nidang tampite sanginah nipi ni pen thawhkik ni cinah Judah Khristian a kulmut mahmah Sabbath a tang ngiatngiat ten zong tua ninah thawhkikna ni-in kikhopna hong nei ta uh hi. Khutbetna tawh i Topa phat dih hiang. Tua maninah Easter Sunday inah a ni nangawn hong khel inah i nuntakna Topa Jesu tawh a tonkhawm ngiat in mipite Topa in thupha hong pia ta hen. I vekpi na dingto ninah, siapipa tuni ni thupi mahmah ahih maninah senior pastor pa thupha piakna tawh i hunte khak ding hanga, i nisim nuntakna amah zong hehpihna tawh hong kahto henla, Jesu i Pasian a nuntakna mah banginah eite amah tawh tonkhawm inah a kalsuan dinginah tuni hong pai mipite zonah, siate zon, online hong en khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. Thunna nei ni. Kote hong it a, a nuntakna hong pia, it tawp lo hong it bek tham loin kote mawhna khempeuh puan singlamteh tawh Kalvari mual lam zuanin Topa aw, nangmah na pai a, mite in ah zahkona, bawlsiatna, satna, vuakna, cilphihna, totnate le na guak tangin singlamteh tungah hong khai in hi mah taleh, nangman Topa singlamteh tungah kote adingin nong zawhsak a, zawhna pawi nong khamsaknate hangin le Topa tuni-a na tapa Pa Salmon mah bangin ka nuntakna sungah Topa kote nangmah tawh na semkhawm, nangmah tawh an nekhawm, nangmah tawh sum zongkhawm, nangmah tawh sum zangkhawmin, nangmah tawh ka nuntakna uh Topa kalsuankhawm thei ding thupha nong piaksak dingin hehpihna kong ngen hi. Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho nopsak kipawlna, a thokik nuntakna i vangliatnate le Kha Siangtho i nasep theihna itnate in eite le upna innkuanpihte khempeuhte tungah, leitungah bei dongin Nazareth khuami Jesu a min a thakin hong um den ta hen. Lungdam ei le, Topa in minthanna tang hen aw. Jesu i Pasian.